Піс совет тузында ӧскен тӧл пионер, комсомол полып, Худайға киртінмес ӧскебіс. Аннаңар пістің улуғларыбыстаң хайдағ киртініс полған суруғ хазнада алызығлар пасталған тустаң, ол ирткен чӱс чылдағы 90-чылардаң сығара, олаңай кізілер дее аразында, наукада даа сығыслы килче. Ноға пу андағ таластығ суруғ пол парған? Анзын чарыт пирер піске ХакНИАЛ-ның наука тоғынҷызы Артас Александрович Бурнаков. Ол пу суруғны наука саринаң ӧнетін ӱгренче, істезіглер апарча. Пӱӱнгі кӧзідігде ол пос пілістерінең піснең ӱлезер. Пу нименең айғасхам, піліп аларға харасхам. Пістің киртініс нимедір? Ну, пастап пісті школада ӱгретчең, что тадарлардаң шаманизм полған тіп. Прайзы кічігдең сығара мин идӧк санаҷаңзым. Анаң соонаң литература, учёныйларны хығырып, ниме, кӧрчем, анда чарымызы хам киртініске киліспинче. Чарымызын хайда ниме, ӧӧркі худайларға пасчазы хам араласпинча, анда пасха даа, мында ниме, ну, нимеге, кӱзелерге, таа собаларға, таа итчезі кӧбізінде хам араласпаҷаң. Хазың тайында хам араласпаҷаң. Чыл пазында хам араласпаҷаң. Ӱнінде тигірні тайыпчазы араласпаҷаңнар. А ол іле уже, нинҷе-де, пис, тӧрт-пис культ араласпаҷаң. А хам араласчаң пірее алтыҷы, наверное, читіҷі. Ещё читіре кӧрібізерге кирек. Аннаңар мин сағынчам, хайди хам киртінізі, хам араласпинча. Анаң тирең арах хығырысхам. Анаң орта пол парған ниме, тоғыстар Катановтың, Майнагашевтің, Лапоның тоғыстары, Яковлевтің тоғыстары, Андриановтың тоғыстары пазылча, что хамнар араласпазаң илееде культ. Анаң пол парча, что пістің киртініс ол шаманизмнің хайғай артых, аны алғым. Хам киртінізі ол пар ол. Аны за хыйа итпеске, потому что ол палғалыстығ полған пістің устын чирдің ээлерінең хада, паза алтында чирлердің чуртағҷыларының хада палғалыстығ. А ӧӧркілернең олар палғалыспаҷаңнар. Пірее-пірее ле хамнар андар чӧрҷеңнер. Пістің пурунғы кип-чоохтарда, нымахтарда ӧӧркі телекей пар. Анда худайларыбыс чуртапча. Оларға тайығлар иртірчетсе, піреезінде хамнар араласпаҷаңнар. Аннаңар пістің чонның киртінізі хам киртінізінең хайғай алғым полча тіп чарытча істезігҷі. Че андағда пістің улуғларыбыстың хайдағ киртініс полған полҷаң? Пу сурығны чарыдар алнында Артас Александрович наукада нимедір андағ киртініс, аның пілдіриин чарыт пирче. Анзы пістің сурибысха нандырығны табарға полызар. Хайди киртіністі чарир адирға религия? Вот если мындағ узкий смыслдаң кӧрзе. Анда поларға кирек, пастап, поларға кирек религиозное сознание. То есть кізілер пілчелер, что олар киртінчелер, иди постарының оларның менталитет, полған на чонның пасха менталитет, хайди пазырчалар же. Анаң пар религиозный культ. Ноо нимее пазырчалар. Ӱзінҷізі, религиозная организация. Вот тадарлардаң алза, пу пастағы религиозное сознание паза религиозный культ пар, а религиозный организациялары чоғыл. А пу хам пірігістері хайди? Но хам пірігістері олар чарытчалар ниме, пір ле сарин. Тадар киртіністің. Піс анаң соонаң чоохтирбыс. А пістің религия ол алғымарах. Хам киртінізінең хайғай илееде. Аннаңар мындағ широкий смыслда, алғым смыслнаң чоохтаза, пістің тадарларның киртінізі религия адирға чарир. А піди узкий смыслдаң чоохтаза, киліспинче. Ну, анызы пір саринаң ол пістің Ортын Азиядағы автохтонный религияның хайди аның ӱні. Пір саринаң ол хомай, а пір саринаң чахсы. Но хомай сари хайди мин кӧрчем. Мин кӧрчем хомай сари, что ол ниме, пасха религиялар пеер удаа чиде тӱсчелер. Чонның сағызын айландыр парчалар. Сайбап салчалар, я. А чахсы сари пістің хаҷан даа чох полған мындағ ниме. Кізілерді ӱртебеҷеңнер. А пістің мындағ религиозный чаалар, ну, историяда халбаан аннаңар. Чаалар даа полҷаң, а мындағ религиозный чох полҷаң. Полҷаң, тіпчелер, пістің мындағ чахсы сари религиозная терпимость. Анызы древний тюрктердің тузында, анызы полған моолларның тузында. То есть чонны чаалап алза, хазнаны чаалап алза, оларның ысых чирлерін, оларның тигірибілерін пірдее хайди итпеҷеңнер, тигбеҷеңнер. Паза ноға піс пу сурығны кӧдірчебіс? Постың чонын паза посты чахсы оңарар ӱчӱн піске пурунғыларыбысты чахсы пілерге кирек. Мының алнындағы киректерні пілбин, таңдағы кӱнні пӱдір полбассың. Пістің киртіністің, религияның ӧӧні халған, как бы, ниме, религиозный ядро тіпчелер. А периферийный нимелер, пу ох тик культтар, представлениелер, олар алысчаңнар. Ну, халған же туста христианстводаң килче. А ӱр ниместе тоғазарға киліскен, Европадаң килген пу деноминациялар, кем, Свидетели Иеговалар, паза Церковь Прославления, пеер кірче, анда хакастар андар пірелері чӧрбохчалар. Анаң ниме, Юго-Восточный, Восточный Азиядаң килген ниме, учение, кем, ну, Хыдат чирінең Фалуньгун, Фалуньгун Дафа. Анда се андар кӧмес чӧрчені піди истіл парча. Но андар чӧрчелер, кізілер постары чахсы оңар полбинчалар, нимедір ол. Анда ойнағы брошюркалар сатылчалар или холдаң холға пирілчелер. А ӧӧнінде ноо хайди ниме ол, аны кізілер пілбинчелер. Аннаңар, вообще, мин санапчам, наа килген мындағ аймах пасха религиозный кружоктарға, течениелерге уурлығ кірерге чарабас. Оларның вообще тастылары уғаа сіліг, иптіг, чоохтары иптіг. А ӧӧні саңай пасха. Аны ӧӧнінде ӱгренген кізілер ле чахсы оңарчалар. Парлар андағ учёный, религиоведтер. Оларның тоғызын ӧӧнінде ӱгренерге пу религияларды, кӧрерге. Ну, ол мындағ дисциплина сағам пістің республикада, пістің чон аразында религия саринаң піліс уйан. Кізілер санапчалар, ниме, пӧзік образование ал полғаннар, технический, юридический, ба хайди андағ, солар прай ниме пілчелер, оңарчалар, анзы андағ нимес. Гуманитарный наукаларның постарының специфика пар. Чоныбыстың киртінізі хоостыра пістің саблығ учёныйлар тоғыстарын сығарғаннар ох. Че олар удур-тӧдір пір чӧпке кил полбааннар, хайзы тоғыстар кизе тоғыр даа. Пол парча, пістің чон аймах киртіністіг полған ма? Че Артас Александровичтің кӧрізінең ол хайзы тоғыстарнаң пірдее чарас полбинча. Орта пол парған, Кызласовтың тоғыстары анда пасча манихейство. Ну, мин пастап сағынам шаманизм, анаң сағынчам, наверное, манихейство, піди ол пасча, Леонид Романович манихейство, анаң улуғ Игорь Леонидович, анаң ӱчӱн уже манихействоны хығыр кӧргем. Но ам даа хығырарға кирек. Ну, тиңнестіргенде, ну, ниме, пістің киртіністе и манихейство, саңай пасха ниме. Аннаңар мин ол этапта, манихейский этапта иртібіскем. А пасха религия, ол пасха ох. Манихейство, ӧлімні сахтаҷаңнар манихейлер. Уже чир ол хомай ниме. Пістің пу телекей хомай ниме. Ол тӧстелген хаҷан хара кӱстер ах кӱстерді, ну, абалап алып, постарын тартып алғанда, чир ӱсті тӧреп парча. Ну, мындағ оларның, манихейлердің, оларның ниме, религиозный доктрина уғаа мындағ кізее кӧр, пу чуртасха кӧр ниме. Оларның ӧӧн сағыс полған пу чуртастаң сығыбызарға. Чуртас ол хыйал, санапчалар. Пу хыйалдаң таа пір харах сығыбызарға кирек. А кізінің тасты, иді, ханы, сӧӧгі-сағы ол прай хомайдаң, материядаң, материя хомай. А кізінің істінде кӧмес чахсы нимезі ол частички света тіпчелер. Ну, христианнар душа, вот ол душаны кирек позыбызарға. И пазох нимезер, ах чарыхтаң, пу Худайдаң, царём света пірік парарға кирек. То есть пу чир ӱстӱ хомай. Ол манихейская религия, доктрина андағ, религиозная доктрина. А пістің саңай пасхаҷа. Пістің пу чир ӱстӱне, ағас, тағлар прайзы хынҷаңнар же. Ӧлерге хорыхчаңнар. Анаң ары піди азынҷаңнар, ӧлімнең ары чоохтирға даа чаратпаҷаңнар. Хорыхчаңнар. То есть пістің саңай доктрина саңай пасха. Религиозный. Киліспинче. Миссионерлер чӧргенде полар. Ну вот, хан-пиглер манихействоны, хазна религияны иткеннер бе чох, анызы пілдістіг нимес. Ну, Кызнасовтар чіли иткеннер, пасха археологтар анаң чараспинчалар. Доказательстволар чоғыл, асхынах. Как бы, ікінҷісі. Но пістің вот 19-ҷы вектегі нинҷе религиялар халған пу пічіктерде пазылған нимелері, ну, саңай тоғыр. Киліспинче. Пасха даа киртіністернің істерін пістің чонның тархынында тапчалар. Ислам тізе тоже пістің исламның ниме. Но хайдағ сӧс, ораза пар. Но ораза ол полған и зороастризмде полған сӧс. Ораза тутчаңнар мының алнында. Пост. Орыс тілінең. Аннаңар исламның тоже мында ниме, пістің мында, ну, табылбинча ниме исламнаң халған. Зороастризм ол религиозная система, ол тӧстелген Иранда. Территория Иранның территория. Ну, аны паза тіпчелер, ниме, отха пазырҷаң кізілер. Оларның тоже дуализм, чахсы, мында чағбан худай Ахура Мазда, и аны антипод Анхра Манию. Вот олар удур-тӧдір чааласчалар. Тоже ниме. И отты матап улуғлаҷаңнар. Но зороастризм тоже пістің мында отты улуғлиры ол вообще соох чирлерде чуртапчатхан чоннардаң ол прай чирде. Америкада ал пол, пістің, ну, соох тундрада ал пол, прай чирде отты улуғлапчалар. Анаң чуртапчалар, анаң кӧзінең чуртапчалар. Чылынчалар, азыранчалар, арачыланчалар. Анаң ары аны палғас, піди кӧні зороастризмні палғастырарға тоже мындағ фактор чоғыл. Пасха хан чиріндегі учёныйлар ідӧк Ортын Азиядағы пурунғы тюрктернің киртінізін істесчелер. Оларның тоғыстарын хығырып, пістің істезігҷі пос сағыстарына чағын кӧріс таап алған. Анаң орта полған пасха книгалар, ниме, учёныйлар піди хығырғанда хынығ пілдіріп парған. Пасха хазнадағы, Франциядағы, Хыдаттағы учёныйлар істесчетірлер. Но пістіңнердең нимес, а пістің хонҷыхтардаң, пу Центральная Азиядағы, амға анда Монголия, а мының алнында анда чуртаҷаңнар, кӧбізі тюрк тілліг чоннар. Вот оларның иргі тархыннарын, иргі киртіністерін ӱгренчелер. И анда орта полып парған мындағ сӧс, тенгризм. Тенгризм. Ну, ол сӧс тӧреен европейский наукада. А кӧдірібіскен аны Жан-Поль Ру, Франциядағы учёный, лингвист, историк. Ол аны чаратхан адига иргі тюрктернің киртінізін как тенгризм. Ну, анда кӧп оларның анда таластар парча, Пастап пістің учёный Потапов аның тоғыры полған, аның соонаң 80 чылларға чағын ол аны чаратхан, что, ну, позының материалын кӧріп, статьялар сығарған. 78 чылда, что ниме, пір культ неба и шаманизм алынча. Но олар хада как бы пір система кірчелер, но оларның чілегілері пасха. Я. И ол санның сығара мин хайди, тың арах кірібіскем ол тема. И амғы тусха сағынчам, что пу ат, тенгризм, алай орыс тілінең тенгиз, ол иң килістіре пістің религия тадарларның, я. Мин анаң чарасчам. Полған мында паза мында, хайди тіпчелер аны, кӱстенгеннер идібізерге кӧмес пасха чӧлҷе. Пістің пайлар, Окунев Сатик паза Хара Пилек Чебодаев, Алтайға кӧгізіп, Алтайдағы религия кӧгіп, идӧк харасханнар идерге, но олардаң пірдее ниме сых полбаан. Оларда чаа пір пазыбысханнар, оның тискленнер. Паза ол ниме, ниме, информация сығанах. Пірдее кізі аны пілбинче, кем аны, ну, аны Бутунаев кӧдірче, аны пір-ікі ле информатор аны информацияны пиргеннер. А пу первоисточниктерде сӧстер, пурхан сӧс учурапча. Ол кірген Монголиядаң полар. Аны хам орта чоохтирға сидік ох, но буддизмнең хада. Пеер же ниме, буддийский проповедниктер чӧрҷеңнер ох. Пістің пурунғыларыбыстың киртінізіне наука тоғынҷызы тенгризм пілдірігні тың килістірче. Ол алғым пілдіріге хам киртінізі дее, хам чох киртініс тее кірче, тіпче ол. Ануға тенгри, ӧӧркі худайдаң, ӧӧркі чайаан, аны Тенгри, Тенгри тіҷеңнер, аның ады руникада халған. Ол ӧӧркі, как бы, ниме, тигірдегі худай. И аны кӧрҷеңнер как, ну, предантропоморфный, претрадицияларда. А пред ол как ниме, кізі осхас нимес, а ойнаа тигір. Как бы, ну, худай, как бы, ниме, саналча кізее тӧӧй нимес, а хайға алғым, пу кӧгеріп чатхан кӧк тигір, вот ол как худай саналча. Как бы физический пір тигір, я. И пір худай тигір тоже кӧрінмес идӧк. Вот анаң сығара ол сӧс тӧрепче тенгри, тенгридең сығара. А пістің ол нимеде, тадар тілінде ам піс тигір тіпчебіс. Тигір. Но тілде ол ниме ӧсче, алысча, алысча, я. Мына алнында вот кем Мессершмитт пеер 1721, 22 чылларда кил парған. И ол пасча, ну, ол пасча пеер кіргенде, ол кірген пістің севердең. Ам хызыллар хас чиріне пеер читіре килген ол. И ол пасча парчабыс Тенгри кӧл хыринҷа. И анаң тілбестепче Божье озеро, Тенгри кӧл. Ол туста Тенгри. Анаң пір кӱн, ікі кӱн пазынаң пасча читкебіс Тенгри хас. Ну, Тенгри хас ол тигір, піс ам тіпчебіс тигір хас, амды пӧзік нимес, хайди-да чар алай ба пӧзік нимес, мында тӧң. Вот, а хайда ниме тигірге пазырҷаң. Вот ол сӧс 18-ҷі векте пасталчаң, анаң тузаланҷаң Тенгри. Ол ох туста, мин санапчам, параллельно чӧрҷеңнер пу сӧс худай. Худайлар, алай ба пурханнар чӧрҷеңнер. Ну вот, Катановтың піди хығырзаң, ну, 19-ҷы векте, ол анда даа тіл алыс парған, тіҷеңнер тегір. Иди пасча тегір. Ну, ам орта литературный, піди чон аразында тигір. Тигір. Тут тіл алыс, Тенгри, тегір, ам тигір. Ідӧк улуғлардаң иң ӧӧркі худай ӱлген полча тіп истерге киліскен. Че наука тоғынҷызы аны піди чарытча. Ӱлген аны ол сӧстең тузаланҷаң ниме, тайғадағы кӧбізін пу ниме ӱлгеннің сынында чуртапчатхан тӧллер, сӧӧктер. А ӱлген ол, мин сағынғанда, корень ӱлгӱ, владетель. Мин сағынчам, ол эпитет. Ну, пар эпитет Хайрахан, анаң Ӱлген, анаң Чаян, прежде всего, Чалғыс Чаян, ол прай как бы эпитеттер. Но Худайдаң же пар, как всеведущий, всемогущий, анда, паза хайди, всезнающий. Анда, вот, Библияда алзаң, анда Худайдың аттары иледе. Саваоф, анаң паза Адонай адапчалар аны. Ну, ол пістің, піс ам адапчабыс иди. А хайди орта векте аны піс аны пілбинчебіс. Но піс аны ам иди адапчабыс. Как бы наукада чарчабыс, но прайзы ла чараспинча, кӧні чоохтирға кирек, что пірезі санапча аны бурханизм, пірелері ам даа санапчалар, что ол манихейство полған вариант, уже как бы ассимилированное манихейство, синкретичный уже пол парған. Но мин санапчам, что полар тенгризм адирға. Ну, доказательство, хайдағ доказательство? Ну, да, религияның полча устойчивое ядро, чӧлер, аның ӱні. Хайзы алыспинча. Если ол периферийный культтар, олар алыс парчалар. Ситуация алыс парған, допустим, олар алыс парчалар. Андағ даа чонның киртінізінде хайдағ ниме пурунғыдаң килче, пірдее алыспинча полҷаң. Пу устойчивое ядроның полған религияның позының пасха, олар пасха полча, ну, оларның хайдағ-да идеялар. Ол идеялар алыс парча, уже религия чох пол парча. Пістің устойчивое ядроға, ну, мин санапчам, кірче, андар кірче. Пу пілер, трёхмерность. Ӧӧркі телекей, пістің ортын чир и чир алты. Ол как ол полған древнетюркский периодтаң. Так и ол халған. Полған анда, пазылча пірееде, пірее руникада, ниме, ну, хаялардағы пічіктерде, тастардағы пічіктерде, анда тенгри. Ну, піс ам тигір тіпчебіс. Ам хозыл парған иранский сӧс худай. Эма-иҷе полған, как, иҷе халған. Ер-су, чир-сум. Но ол кӧмес алыс парған. Ам піс тахтай, ну, ниме, итчебіс, итчеңнер пістеңнер. Кӧмес трансформация полған. Ну, прайзы основной ол как полған, так и халған. Ну, стопроцентный нимес, конечно, потому что развитие парған, и негативный воздействие полған. Анзы халған. Іркілік полған. Іркілік. Ол чир алтындағы хан, ну, глава подземного мира тіпчелер. Ам Эрлік, Ирлік, алай пыйыл хан халған, идӧк халған. Ол туста ӱлӱкӱннерде, ӱлӱкӱннерде тағларда тайҷаңнар. Пістің, ну, 20-30 чылға чіте идӧк тайҷаңнар. Ам пазох иди тайыпчалар. Как бы. Паза ниме? Чир ӱстӱ чахсы ниме. Анда даа полған чахсы ниме, тузы, анда пазылча хаяларда вот кізі ӱреп парза, ол уғаа чарған пасча, вот, как будто ол позы пасханҷа, пасханҷа, вот, иліктерімні чарыл пардым, чуртастаң хайди таа даа читіре албадым, иди. Ам пістіңнердең идӧк ӧлім хомай ниме. Ӧлімнең хорыхчаңнар, азынҷаңнар. Наука тоғынҷызы пос кӧрізін киречілепчеткен чіли пісті Ағбан город хыриндағы тағзар хығырған. Пу тағ адалча Кӧк Хая. Кӧк Хая кірче ниме, Ирт тағ сынға. Пістің Ағбан городтың аразында пу иң аарлығ, иң пӧзік, иң арығ тирге чарир ызых тағ. Кӧк Хая ол пу тағда, мының алнында хакас кибір хоостыра, тигірні тайыҷаңнар. Мында чуртапчатхан Хойбал чоны, Хас чоны чыылызып алып мында, тигірде паза тигірде чуртапчатхан читі алай тоғыс чайааннарға цехтарын ор-пос тудып айланҷаңнар. Піди чирге чарир пу так, пістің мында городтың аразында иң мындағ аарлығ ызых чир. Мының чарир палғалзарға тигірдең. Аның ара пасчалар революция алнында мында тоғынған учёныйлар Андрианов Александр Васильевич паза Попов. Олар пасханнар, олар мында кӧргеннер, хайди тайыҷаңнар, тайығда ипчі чон пеер пу тағаа сыхпаҷаң. Тізе малды кӧдірбеҷеңнер пеер, ир ле чон, палалар паза хызыҷағастар араласчаңнар. Чылда пір хатап алай 3 чыл пазынаң піди тайығ иртірҷеңнер. Мин сағынчам, мындағ тағларда, пістің тадар чирінде олар кӧптер. Ну, нинҷе санын адап полбассым, ну, 100 азыра. Хайда тигірге, ӧӧркі худайларға пазырҷаңнар. Ниме, кирек оларны хайди-да обороттаң сығарарға, мында, анда, территория хайди особого назначения, чтобы мында ниме, пӱдіріглер полбаан, сірер кӧрчезер, мында мачталар турлапчалар, сотовый связьтың. Ысых чирлерде андағ ниме идерге чарабас. Хайзы родтар мында тигір тайыҷаң полғаннарын сағыста ам даа тутчалар. Хакас чонның саблығ оолғы Степан Дмитриевич Майнагашев тигір тайығдаңар пасханох. Сомнар артыс салған. Сынап таа, пу тигір тайиинда хам араласпаҷаң. Чайғызын, пірее 12 июнь тустарында, улуғ ӱлӱкӱн полҷаң. Тигір тайыҷаңнар. Ну, аны ам тілбестепчелер, пірееде как жертвоприношение тіп, а пірееде моление. Ну, мин санапчам, пу праздник неба тигі чарир. Потому что мында пар элементы, и тайыпчатса, и мал соохчалар, анаң мындох пазырчалар, анаң мындох пазырып той салҷаңнар, анаң пу ӱлӱкӱн. Хазнаң пу жертвоприношение, только ол аның элемент. Ну вот, мының алнында андағ ӱлӱкӱннер мында иртірҷеңнер, я санапчам, аның пу кибірді тастабасха кирек, тударға кирек. Амғы туста пірее кізілер хайди хыйға пыласчалар, сағынчалар, тадар чоны кирек алай ба христианство айландырыбызарға, алай ба исламға, піреелер чіли буддизмге айланарға кирек. Айланмаза, піске хомай полар, чіт парарбыс. Мин санапчам, кирек пос кибірні тудынарға кирек. Пу пістің кибірлер уғаа сіліг, иптіг. Аннаңар мында ӱлӱкӱннерді пазох хатап тірілдіріп алып, иртірерге кирек. Пу кӧзідігнең піс хакас чонның пурунғы кибірліг киртінізінеңер кӧзідіглерні пастапчабыс. Аннаңар сурығлар полза, пістің «Кӧглечір сум» редакциязар 22 70 55 номерҷе сығдырадыңар.